Dzisiaj zamierzam podzielić się z Wami diagnostyką swojej własnej twarzy. Mam typ starzenia się zmęczony, to znaczy, że nie mam mocnej kostnej budowy i z wiekiem twarz przesuwa się. Kończyki ust opadają, kończyki oczu, brwi, pojawia się bruzda nosowo-wargowa i twarz staje się podobna do smutnej takiej buzi. Teraz mam 50 lat, a wtedy 28. Już wtedy widać zmęczoną bruzdę nosowo-wargową i lekkie koło pod oczami, ale ogólnie rzecz biorąc nie zmieniłam się wielu. Owal jest na miejscu, górne powieki też, bruzdy nie są bardzo widoczne. Chcecie, tak jak ja, mój sekrecik taki, że przez całe życie dużo się poruszam i ostatnie 9 lat aktywnie ćwiczę face building, to znaczy gimnastykę twarzy. Zapraszam Was do mojej przestrzeni. Po sobotach prowadzę bezpłatne treningi online. Zapraszam także do indywidualnej konsultacji, link znajdziecie w bio. A teraz nagrywam kur rozwiązania na opadający owal i będę bardzo szczęśliwa widzieć Was tam.